Oy, nahuli. Nice. Nice set. Mukhang may tutumba. Sabren, tumumba nga. Si Platizi. Alright. Oy, nako may nahuli. What a pick up from Makay. Ito na nga, sumunod na. Sila ang na-pick up. My goodness. Nabasag pa ang gitna. Walang gante sa 83. Nod si Ogwen. Bagsak. Mukhang malilinis. Sanford for the triple kill. Oh my goodness. Okay. Mukhang wipe out. Sanji. Na-wipe out sila guys. That's the wipe out. Tapos ang laban. Tapos ang laban. That's the end. 4-0. Team Liquid. Panalo para sa MPL Season 13. Oh my goodness, what a win. Grabe.